Państwo, proszę się nie martwić, orkiestry jeszcze do nas wrócą. A pierwsza na naszym placu zaprezentuje się Orkiestra Wojskowa w Krakowie. Orkiestra Wojskowa w Krakowie jest najstarszą orkiestrą wojskową w Polsce. Powstała 14 lutego 1919 roku przy 20. Pułku Piechoty Ziemi Krakowskiej. W 1924 roku została przekształcona w orkiestrę reprezentacyjną w Krakowie. W okresie międzywojennym zdobyła Mistrzostwo Orkiestry Armii, tytuł nadawany najlepszej orkiestrze Wojska Polskiego. W 1946 roku przy 14. Pułku Piechoty w Krakowie utworzono orkiestrę wojskową, a w 1953 roku została wzmocniona dodatkowo kadrowo i przemianowana na Orkiestrę Garnizonu Kraków. Wraz z powstaniem 6. Pomorskiej Dywizji Powietrzno-Desantowej orkiestra zaczęła występować w strojach tejże jednostki. W ostatnich latach orkiestrę często przeformowywano. Obecnie jest orkiestrą wojskową w Krakowie. Znana jest publiczności z oryginalnych koncertów pod nazwą Słynne Marsze Świata, z występów na płycie Rynku Głównego, stadionach, centrach kultury oraz salach estradowych. Orkiestra uczestniczyła w wielu ważnych wydarzeniach krakowskich, takich jak wizyty Ojca Świętego, powitania dostojników państwowych i wojskowych oraz delegacji zagranicznych. Orkiestra ma na koncie wiele występów za granicą, m.in. występowali w Niemczech, Belgii, Holandii, Francji, Czechach, na Węgrzech oraz na Ukrainie. Obecnie liczy 39 muzyków. Od 2001 roku występuje także w mundurowaniu historycznym z okresu księstwa warszawskiego. Dowódcą, kapelmistrzem orkiestry jest major Dariusz Bylina, zastępcą podporucznik Krystian Siwek, a tam był majorem chorąży Tomasz Stroniec. W puszczy paradnej orkiestry wykorzystają utwory Konkwit Rock Jakuba Bechana, Sygnał Adama Lasoty, Marsz Generała Maczka, Żana Fejsa, Wiwat Leona Lewandowskiego, Pancerniak Stanisława Gajdeczki, Marsz Nobles Johna Filipa Sausa, Marsz Floriana Henka Hegesteina, Wiązankę Pieśni Żołnierskich w aranżacji Juliana Kwiatkowskiego, Hejnał Krakowski Bartłomieja Wańdocha oraz marsz z filmu Jack Bruce'a Broughtona. Szanowni Państwo, przed Państwem Orkiestra Wojskowa z Krakowa.